paso de las tropas. Viento sobre madera, sobre piedra, sobre tierra. Levantaré un monte, haré una cueva, cubriré la entrada entre las rocas con los restos sucios de mi pelo. Si es necesario, haré con mi piel anteojeras para los caranchos del camino y distraer así el paso de los usureros. Si tenemos suerte, la caverna será el espejo difuso del fragmento de nuestros huesos. Pero si un día cualquiera vienen por nosotros, no daré nuestros nombres, fingiré demencia, golpearé mi cabeza contra el cedro más antiguo de este bosque, abriré la boca, babearé idiota sobre los libros, las cartas, los recuerdos, no diré una sola palabra. Y si aún así vuelven, me cortaré la lengua, confundiré tus ojos con el hocico de cualquier zorro malherido de los alrededores, guardaré la curva de tus pestañas en el rincón más oscuro y fresco de la casa. Si para la noche no se han ido, esperaremos el mal sueño de la pólvora, el sonido descuidado de un fusil que se desliza, dormido, en lo áspero de la tranquera. Entonces nos iremos por los riachuelos subterráneos a través de los basurales, una muda y alguien sin cara alejándose para siempre de los que a la hora de la cena traen la muerte a nuestros barrios. La lamparita que cuelga del techo de la cocina. De madrugada es la hora donde mueren los que saben morir. Yo por ahora me quedo mirando la lamparita que cuelga el techo de la cocina. Algún día tendría que limpiarla, pero aunque me preocupe y trate de cambiar, deje de leer y me afeite dos veces al día, todos los días, ella va a seguir estando ahí, llena de grasa y de tierra, colgando ese pilín de plástico y de cobre como un forro usado que alguien hizo un nudo. A esta hora no se escucha pasar ningún auto por la avenida. El silencio es horrible. Cada tanto suena alguna sirena que poco a poco se va perdiendo en la inmensidad de la noche. Cuando logro desenganchar mis ojos de lámpara, la cocina se llena de unos bichitos fosforescentes que vuelan alrededor mío y todo se torna blanco. Quizás algo del forro me quedó pegado en los ojos. Trenzo mi pelo, cae un rayo. En este pueblo no había espejos ni ventanas. Nos mirábamos en las paredes sucias de los desastres sin origen. Con raíces enredadas en látigos aprendimos. Cada movimiento puede ser el último, respirar, tajearnos la espalda. Vimos nuestra cara en las telarañas, nos balanceamos con cuidado entre los nudos, apretamos la boca, el aire justo que deja entrar insectos raquíticos, una mínima luz de proteína. Crecimos como espigas encorvadas por el verano de los ojos dentados sanguijuelas succionando nuestra marcha, arrancadas en lo más tierno por manos limpias de sangre hasta las muñecas. Así nos enseñaron el gesto de la margarita, lánguida, blanca, se abre, se da, se desnuca, se queda calva en las yemas de los predadores. Fuimos enviadas al desierto a mamantar a las hienas, a pescar anguilas con hachas. Ahí nos vimos en el filo, nuestras lenguas rojas, uñas perforando el eco del estanque. Nos reconocimos. Ya habíamos besado tantas veces en los labios curtidos de otras que éramos nosotras observándonos a ciegas en las fallas del muro. Todas fuimos nuestro espejo. Una mujer grita en una fiesta. Una mujer cosecha en la montaña. Una mujer cabalga de espaldas, saluda a un puma detrás del monte. Una mujer se cubre la boca y la nariz con un pañuelo. Una mujer prende fuego las cruces que le colgaron. Una mujer arroja al agua a un manojo de células que no tienen el nombre de su deseo. Una mujer abre una ventana. Una mujer cierra una puerta. Una mujer astilla mil pantallas. Una mujer hace un círculo de sal y mira las estrellas. Una mujer conjura las mareas. Una mujer abraza todo el peso de su cuerpo. Una mujer trenza su pelo. Cae un rayo, hermana, la tormenta que se aproxima. Somos nosotras centellantes, estamos en camino. Desnudez. Me paro frente al espejo y te veo, me veo. El que está ahí soy yo, lo sé, pero también estás vos, porque tus lágrimas también ruedan por mi cara, aunque a veces las quiera esquivar. Porque lo poco que me queda en este mundo tiene que ver con vos. Es así, otra no hay. No hay y tampoco quiero que haya, porque el paso del tiempo nos condena, vos. Vos sabés que no somos inmortales. No nos podemos dar ese lujo. Solo podemos andar de paseo por la vida buscando algo que nos justifique. Después, nada. Vos ya sabés todo. Solo, si no te molesta, te quiero pedir una cosa. Si alguna vez me encontrás por la calle y sentís que ando medio perdido, agarrame el brazo y contame. Cómo brillaban mis ojos al mirarte. Mejor. Si me vieras así, Nevisca y Páramo, en mi raíz todos están muertos. Dominical, salsa vieja en el fondo del plato, no suena el teléfono de línea. Dicen que ahí llaman para abrigarte. Si nos vieran así, nada es siempre. El peso de la espalda cede ante la voluptuosidad de lo extinguible. Todos pensamos en el suicidio imaginario alguna vez, una línea contorneando la sombra de todas las cosas. Pero salirse del troquel es perder la forma envases no retornables. Prefiero perecer como una radiografía orgánica, perdiéndose en el agua. La vida del poeta es así de mísera. No puedo detenerme a pensarlo. Los números aguardan por mí. Un rosario de gorgonas rezamos para no ser devorados. Puedo escribir finales hermosos para todos, pero no puedo comprobarlo en la soberanía de mis pasos. El ritmo es un roedor blandiendo los cimientos de la casa. No soy profeta en esta tierra, tan solo un insecto. Suave, dejando huellas de humedad en los picaportes fríos de las puertas que abro en un pasillo sin luz donde la gravedad se dobla, sin esquinas, una respuesta imposible a todas las preguntas sobre el mundo. Philip Comun. 54 pesos, un sueño y 19 posibles muertes. Abro el paquete, saco dos. El primero lo doy vuelta y lo vuelvo a guardar. El otro lo dejo apoyado entre mis labios. El peso es estupendo. La izquierda sobre la derecha, la derecha gira la piedra. Inspiro todo el aire que puedo. Mi cuerpo se enciende. Otro día moriré. Me acuerdo lo que me dijo una vez el pollo. En el baño de la estación de Flores. Mena, fíjate a quién le das el lado vuelta. Es el de la suerte. Un paquete de Viceroy y una remera rayada. Una chica al borde de un banco sostiene una naranja en la comisura de los labios. Con la mueca de lo grave hace un agujero con el índice, chupa un auto, dos, tres, diez, cuatro patentes empiezan en U, cinco muertes por golpe de calor, algún incendio. Todo puede enumerarse, quedar así, impávido, cuando sos joven y es verano. Verano. Escribo un poema por día, a veces dos. Me masturbo. Es la única forma que encontré para salvar el día. Pienso en mi exnovia, me río. Agarro un libro que ya leí buscando algo que me sorprenda. Abro la heladera. Solo hay tomates, rojos, verdes, negros, amarillos. Algunos están blandos, tienen manchas negras y pelusas blancas. Salgo al patio. Mientras armo un pucho, veo como el sol se esconde en la casa de mi vecina. Lo prendo y me doy cuenta de que no lo quiero fumar. Lo apago en mi mano. Una ampolla en el centro quedará bien. Voy al cuarto, me acuesto, desenchufo el ventilador y me tapo con la frazada. El celular dice, sensación térmica 35 grados. Necesito hacer algo. Y transpirar. Es lo que me sale más fácil, lo que me queda más cómodo. Dios es máquina. En el tajo de lo abandonado, los perros son claveles. Del aire viven sostenidos del borde. Beben el óxido de las chapas, el calcio de los escombros. Comen. Me escapo con ellos cuando la palabra es un mudo fusilado con la boca abierta. Trepo y dibujamos cuadrados, triángulos, círculos, sólidos, poliedros irregulares, constelaciones sin techo sobre la oscura madrugada de los desechos municipales. Línea sobre línea, guión tras guión ladrillo, espacio, ladrillo, precoces intentos de densificar información, obstinadas formas de llorar un contrato, desesperadas maneras de liquidar el tiempo. Nada de eso alcanza, nada de esto basta. No es nada llano, no es un pez dorado levantar una casa sin fisuras, pretender una parra sin sombra. Mirá a los perros, el amor bardo de la intemperie, ladrándole al tren como si fuera ese bocado, lo único vivo en este domingo. Herli, estás parada sobre la veredita de cemento que bordea los siete puentes. La calle transpira toda la noche que se puede esconder en un sol. Tenés miedo. Estás sola. Tus labios se quiebran con el viento y el frío te hechiza por un instante. Tenés una caja de plástico negra acostada sobre tu mano. El tren pasa. Vos soltás la caja y dejás que caiga como una hamaca colgando de tu cuello. Te enredas las manos en el pelo hasta sentir las uñas, gritás. El tren te saluda. Sabe que estás ahí. Te quiere ayudar. Pero vos no. Vos querés ser la vía. Te gustan esos juegos. Que algo te desgarre toda la espalda y te haga sentir cada vértebra. Y bueno, como pasó algo que hicimos con una especie de un cadáver exquisito. Eh, y está acá en el WhatsApp. Fue tipo de pregunta, respuesta. Y... Eh. Voy a borrar de los árboles. Nuestra libertad. El aire acondicionado está fuerte. Recién me despierto, no hay planes ni bolsillos. Duermo desnuda. Yo me senté al lado tuyo y te escuché. Me acariciste el cuello, pero dijiste que no. No quería escoger. Siempre a punto de tocarte y vos la tu cara justo a tiempo para ver el desastre. Me encantaría poder dibujar un agujero negro para tirarnos todos por ahí y desaparecer un rato. En las pupilas de la muerte, chupando los anillos de Saturno, como caramelos imantados a la materia oscura que incendia los pastizales de la mente. Soy un animal furioso, mi amor, trenzando el cabello de las brujas que llevan mi nombre. Los curas, las, las ferreterías, las maestras, las madres, el voto, el porno, el amor, la memoria.